Hai le tu kha pen bang ahi? A kiciangtan lo Pasian thupha i san kha hi. I ciangtan lo ding hi. A umte tungah tung ta hen. A umte tungah tung ta hen. Tua ahih man tuni pen bang gen nuam ka hiam cih leh vantung thupha cih gen nuam hi ngei. Thupha pen nam tampi tak om hi ei. Kha thupha om, taksa le leitung thupha om. Tua pen kha thupha, taksa thupha le leitung thupha pen tua pen khat ahi ve. Van thupha zong khat hi. Nam thum om in ah van thupha tuni gen nuam ing. Ahi zongin ah a tomno in leitung thupha, taksa thupha bang hiam cih zong gen dih hiang. Amen. Halleluiah. I za nuam hia? Thupha i cih pen nam thum om den in ah leitung i nuntak sung tua tawh kipelh lo dih hiang a thu um mite. Van thupha bek zong a muak dih lo hiang. Taksa thupha zong a ngah dingte hiang. Kha thupha zong a ngahte hiang. Kha thupha pen maw a ngah dingte hi lo hi maw, piangthakte in ah a ngahte hi ve kha thupha. Pawlkhat in kha thupha pen kamtuam pau khawng sa hi ve hi lo, kamtuam pau pen gift ci maw, letsong ci hi. Thupha hi lo. Cina damsakna khawng zong kha thupha hi lo. Letsong ahi ve. Letsong i cih pen tu nong kipia ho, zang ho ciang kipia ahi ve. Letsong. Tua pen mi khat dam ding. A kik ciang kipia kei leh thu na nget hang dam lo ding. Tua pen letsong ahi ve. Ahi hang thupha i cihte pen i khantawna hong zui ahi ve. A khang a khang hong zui ahi ve. Letsong in hong zui lo. Letsong pen nang hoihna tungtawn, nang kipiak zawh tungtawn a kipia ahi ve. Jesu Honpa Gumpa i san zong tawntung nuntakna pen letsong a kipia hi na. Tua pen ei bangci dia i thalawh thei hi lo. Letsong ahi ciah i thalawh theih loh khempeuh letsong ahi ve. Ahi hang thalawh theihte pen thupha kici ahi ve. I te nia le. Thalawh theih loh khempeuh letsong hi na, thalawh theih khempeuh thupha kici hi. Ahi hang ken thalawh zo ing cihna hi zenzen lo hi maw, thupha i san takteh. Topa nong hehpihna hi kici ahi ve. Ahi hang Pasian i cih dana, a principle dana i nuntak tak ciangah tua dana a pai hi pan maw. Tuni gen ding bang ahi? Vantung thupha ahih kei leh van thupha a tomin maw. Hai leh lei thupha i cih pen tomno khat en pang ni, van thupha pen tampi tak gen nuam hi takteh. Lei thupha i cih pen bang hi peuhmah hiam cih leh denin i piakkhiatnate, Luka a lian 6, 38na, midangte tungah na piak leh na piak bang tektek in ah nang tungah hong kipia kik ding a, tua hong kipiak takteh nang piak zah hi lo ci hi. A dim a let, a kinennen, a kitattat, a kiloklok, a dim a letin hong kipia kik ding hi. Tua pen taksa thupha, leitung thupha i ngah nading ahi ve. Amen. Tua pen thu mi bek tawh kisai hi lo, leitung bup tawh kisai hi. Tua i mihaute khawng mawkkhau hi peuhmah lo hi ei. A piakkhiatnate uh en leuteh, yetset mahmah uh hi. Piakkhiatna khawng yetset mahmah hi ve. Ei tapidawte bek ahi ve, ei thualthual maw. Hih thualthual pian hi ve. Thei mahmah na piangin hih thualthual hi ve. Tua i mihaupite na a tangthu na sim dih ve ua. A piak dante uh. Ei kiangah te gen nai kei ni, i theih pak dih India Tata Company neipa pen India gamah mihau pena om lo ci ahi ve. Ahi hang India mite in ka mihau pen pa uh ci se hi ve. Nunga mopawi bawlbawlpa pen Asia gamah a hau pen ahi ve. Ahi hang India ten ko a tua pa hi kei ci mawk ahi ve. India magazine ah ka mihau pen pa uh tua pa hi kei, Tata hi ci hi ve, Tata Company neipa. Bang hang hiam cih leh a neih khempeuh i a tamzaw mizawngte, migentheite, lamdunga a om nek ding nei lote vakin pia den hi kum simin ci mawk ahi ve. Tua hi ciah ka mihau pen pa uh tua pa hi ci mawk ahi maw. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in Topan mihau a cihte zong tua dan hi. Bana bangzah nei hi lo, bangzah piakhia hi zaw hi ve. Halleluiah. Na giate kiangah bangzah na piakhia le a gen takhia na kici hiauhiau dih vo leh. Zum lo takin kidong ni ei guai. Leitungah taksa thupha i ngah theih nadingin ah, leitung thupha, taksa thupha i ngah theih nadingin piakkhiatna, mizawngte huhna, meigongte huhna, micimawhte huhna, an nek ding nei lote nek khat nek nih piakna, I piak takteh tua pen leitung thupha in ei hong zui. Tua pen principle. Topa in leitung a om laisiah, mihing a om laisiah zat dinga Pasian in a koih ngiat hi. Amen. Tua pen na zat leh nang a hampha hi ziau. Pia lopi a, ngoi bangmah pia lopi, khai tuh lopi, buh tuh lopi, buh cing lopi a, buh at kuan ciang, buh lak kuan tak ciang phiau kawi tawh leng vauvau mawk lecin, na vengte, lo neite buai mahmah ding, pa pen koi tak gu ding hiam ci ding hi. Tua dah i tam loh ding thupi. Amen. Zong om kei leng ut mai ing, a om om zong om thei maw, kigen thei lo. Biakpiakna, huhna, thupha bawlnate pen leitung taksa thupha ngahna hi a, tuate a nihna Efesa a lian 6na sungah a neu 1, a neu 2, a neu 3na sua sim leng bang hiam cih leh, na nu na pa zahtak in, na zahtak leh bang ci ahi? Khangluite mel na lawh pek ding ci maw? Ahi hang Lai Siangtho in leitungah nuam na sa ding a, na khansau ding hi ci ngiat hi. Tua pen van thupha hi lo hi aw. Leitung taksa thupha gen ahi ve. Tua pen thu um mite bek hi lo, a um lote zong mihing ahih nak leh tua hanga Kawlte nuntak sau in nuamsa hi ve. Khatvei Nu Cin tawh ka kiho leh Kawlte khangham mahmah napi in zato pai seh kei vaw, ei zato pai teng pen Zomi khangno teng hi hang ci hi ve. Thusim om cihna hi ve. Nunga hong pai khat thang in ah bang gen kiau hiam cih leh, piakkhiatna ka kikup uh leh, Kawlgam a amau phongzite in ah inn lusia an dong hi ven maw? Ei bang pen a min bel gen kei ning, gen kha dektak ing ah, numei khat in ah Kawlpau zong kisiam lo cia khuata pan kipai Yangon tun takte maw? Lutawlte khawng, phongzite khawng pai in ah an hong dong leh kong kiu hi ven maw? A bel uh tawh kong kiu in ah, bangteng pau hiam pau bualbual le thupha pia kei maw? Tua pen an i sun ding, sum pek khat pek nih piak ding amau hong dawh hi ve. Tua le ei minu in ah bang ci hiam cih leh, Yangon pek kizang pen bang hiam cih tua bang om tak ciang, ka dawh ba de kici ve. I piak zawh kei ding le maw? Ka dawh ba de ci, hong ka dawh i ngei ci in ah, hong zahtak i ngei. Hi mai, man mai ci in ah tawh, kong tawh kikal kik ahi ve. Ahi hang tua nun bang ci hiam cih, ka dawh ba de cih ding pen ci khial in tana ba de va ci phei kha hi ve. Hong hehpih lua ing va ci phei kha maw? I cihnopna ah tua khat thang in hong gen ngen takte bang hiam cih, amau hi principle khat pen, amau lai na simsim ahi cia maw, Kawlte i bang hangah an dong hiam cih. Amau a makai ngiatte un amau thu umte pen nek kisam lo ding, a nuntak sung uh nek lim ding deih ahih mana, zingsang sima an hong pia le uh a nek ding om den ding hi cih pen thei uh hi ci mawk ahi ve. Tua hi cianga amau bata, amau i thu umte pen a nek kisap loh nadinga, nek lim a nek theih nadinga zingsang sima a donga paisak ngiat cia a muna. En bel nek ding nei lo phongzite an dong kici lel ahi ve maw? Amau a mite hausak nuam ci mawk ahi ve. Tua hi ciah Kawlte pen ei mi tawh kibang lo in ah, a pau nak limlim uh ah sisa ngapih ci ahi ve. A masa maw? Ei a khangluiten bang ci, inn le lo ci. Nek ding neih lo hang inn lam dinga buai kei ve. Ne lo lianga lamte ahi ve. Ahi hang Kawlten inn hoih a lam nak le bang ci, a nek val uh ahi ve. Mehlim nek uh a khantawna, tua hanga a ci uh dam zaw mawk a ei sang. A na om zenzen hang maw? A ya khai nonga percentage. Gen nopna ah bang hiam cih leh, piakkhiatna sungah cidamna om hi. Nu le pa zahtakna sungah cidamna om hi. Khansauna om hi. I makaite, i tunga i ute, i zahtakna in nopsakna kingah ci ngiat hi. Halleluiah. Tua ahih manin Kawlte bang naupang khat ahih leh amah sang a liat zawk leh a tutphah pia lian hi. A ko dima tha in ci lian hi. Tapidaw sungah tua pen a takte thuciam lui sungah om ahi aw, a vekpi a. Bangci nuntak ding ci. Ei pen thuciam lui khempeuh manta, thuciam thak a ci mawk i cianga bangmah kigen thei, i gen zonga bal tunga tui buah bang mangta i tapidaw teng. Bangmah lut nawn lo. Leng mangta. Lamlam mawk i cia bangmah phawk nawn lo i ve. Tu ngaihsun nawn lo. Na lam aw hi lo ci lo kai maw? A thu zong ngaihsun ding e. I lam hun khat zong om ding e. I biak hun khat zong om ding. Pahtawi hun, i gamtat hun zong om ding. Amen. Tua pen leitung taksa thupha a tawm a i gen hi maw, tampi om lai maw? Ahi zongin ah a nihna bang, kha thupha. Kha thupha i cih pen tua lungduainate, cina damsaknate, kamtuam paute, mi cina damsaknate, prophet-te, tua pen kha thupha hi zenzen lo. Pawlkhatte kha thupha cih tua pen kha letsong ahi ve. Kha Siangtho hong piak letsong ahi ve. Ahi hang kha thupha i cihte pen bang hiam cih leh Jesu kiang pana i ngahte ahi ve. Tuate bang hiam cih leh nuntak tawntungna cih pen kha thupha ahi ve. Kimu thei lo. Amen. Tua pen Jesu kiang pan i ngah ahi ve kha thupha. Amen. Na giate kiang kha thupha na ngah na hiam ci vo. Pasian mai-ah midik i tanna, Pasian mai-ah mihoih hi cih i tanna pen Jesu kiang pan i ngah hi a, tua pen kha thupha kici ahi ve. Halleluiah. Amen. Amen. Kha Siangtho ciaptehna, Efesa a lian 1-na 13, 14 ah sim leng, Kha Siangtho tawh note Jesu note kiciamteh hi ci pen, tua ciaptehna pen kha thupha kici ahi ve. Kha Siangtho thupha pen nam tampi om in ah, tua pen tuni a gen ni lo ang a, ahi zongin ah Jesu kiang pan kingai hi cih tua hong gen nuam ing. Amen. Tua tegel tawm khat gen kik ni maw? I mangngilh loh nading ah, khatna, leitung thupha, taksa thupha i cih pen mizawng, migenthei, micimawhte i huhna le mite kiangah i piakkhiatna, mi huhna, nu le pa i zahtakna, i uzawte i zahtakna, tua panin ah leitung thupha, taksa thupha kingah hi. Kha thupha pen koi pan kingah hiam cih leh Jesu i san tak ciangin tua kha thupha pen automatic a kingah hi. Amen. Tua hi ciangah thu um mite pen kha thupha sangte hi hang. Amen. Ahi hang kha letsong kuaman ngah kim lo hi. Ahi hang Paul in a vekpi in ka ngah ci hi. Kha letsong maw? Tuni tua ding zong Topa'n thupha hong pia ta hen. Hai leh i gen nop taktak pen bang hiam cih leh van thupha hi. Praise the Lord. Hih van thupha pen ka ngaihsut, ka gen nop tam lo mah, ahi zong tuni a tom thei penpen in, a tel nop penpen in gen nuam ing. Tua man Malakhi a lian 3, Malakhi a lian 3, a neu 6 panin sim ni maw? Malakhi a lian 3 a neu 6 panin sim ni ei. Lai Siangtho mah sim tangtang leng nuam sang ei maw taw. Khai le i muh le sim khawm ni ei. Kei Topa ka hi a, lungsim a khel lo mi ka hi hi. No Jacob suan le khakte aw, a sia cimit na hi nai kei uh hi. Nang khawl vo. Kei Topa ka hi a, ci mawk ahi ve Pasian in. Na Topa uh hi ngei, na To uh hi ngei. Ka ut ut in hong sawl thei pa hi ing a ci ahi ve. Ka cih dandan ah na gamtat uh kul hi a ci pa ahi ve. Lungsim a khel lo mi ka hi hi a cih takteh Pasian in lungsim a khel ngei a? Khel ngei e, khel ngei lua. A heh ciang zong thum kik le bang ci, ka lungsim ka khel kik hi ci. Ahi hang hih tengah a gen nop, a lungsim a khel loh pen a nuai-a te a gen nuam ahi ve. A nuai-a thu. No thuciam lui ci-a, thuciam thak na ci uh hang, hih thu peuhmah ken khel ngei keng a ci pa ahi ve. Tua pen a gawngsen a om khin, lungsim a khel lo pa hi ngei hi a nuai-a teng a ci ahi ve. I tel diam maw? Khai le sim ni ei sagihna. Na pu na pate uh mah bangin ka thukhamte panin note na pialkhia uh a, ka thukhamte na zui kei uh hi. Ahi zongin keima lamah hong kihei kik un. Kei zong note lamah kong kihei ding hi. Ahi zongin note in nangma lamah hong bangci kihei ding ka hi uh hiam, na ci uh hi. Giatna sim suak ni ei. Keimah in note kong dotnop thu pen mi khatpeuh in Pasian na guksak ding kilawm ahi hiam? Kilawm lo hi napi-in note in nong guksak uh hi. Ahi zongin note in bang hong guksak ka hi hiam na ci uh hi. Sawma khat piakna le biakpiaknate ah nong guksak uh hi. Khawl ni ei. Sawma khat piakna le biakpiakna, citpiakna a gen ahi aw. Tunin sumpi ci-a i gente, buhpham i cihte, piakkhiatna a tuamtuamte, citpiaknate, biakpiakna ci Pasian in. Piakkhiatna maw, sum le pai, neih le lam van, tuate pen biakpiakna ci. Ahi hang sawma khat a cih pen sum bek hi zenzen lo ahi aw. Sawma khat i cih pen sum hi lo ahi. Sawma khat i cih pen a vekpi-a na piak ding ve sawma khat. Ni khatin nai bangzah na nei a le? Nai 20 le nai 4 nei na le Pasian a nai bangzah pha hi? 2.4. 2.4 hours ahi ve. 2.4 hours pen sagih tawh khangsak sin va bangzah? 14, 15, 16. 16.8 hi dei ve maw taw. Ai le, na tot pak vo. 16.8 hours hi dei ve. Ka khial tam maw? 16 some ci ni ei, khial kha leng maw? Kal khat a Pasian a ding na piak ding pen nai 16 val hi ei. Hih tengah nai 2 tua na ham diaidiai uh pen kisuang un a ci hi. Sum hi lo, sawma khat ci pen neihsa bek hi lo, a vekpi ahi ve. I kampau khempeuh zong kammal bangzah pau na hiam? Tua lakah kammal sawma khat pen Pasian thu na gen kul hi. Pasian na lawh kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. Sawma khat i cih pen en neu ngaihsut lo kha hiang. A sum bek sa kha hiang. A sum nangawn zong en tuat in a tawm piak dan hiat. Tampi in kipia le pawlkhat bang a khel mahmah maw? A tam pia ngam lo ding om hi ve sawma khat. Tulaitak Topan pheksa in ah million 10 hong pia leh million 1 a pia ding pen kihamsa mahmah ding hi. Tun a khawn kila ding a maw? Tua banya kuih kua tua zah million 4 million 5 pen khiam, ei le ei kikhiam hiang. Topa mu lo ding sa keu nang mu lua hi. Sum i ngahte khawng ei le ei kikhiam pong hi ve. Tua zah tak ciangin ah datsi man khawng no mawkmawk hi ve. Kal khat sung tawntung datsi ka zat tua zah. Tua tawh kisai lo hi to. Na ngah zah tawh kisai zaw hi. A taktak hi ciang na lungsim a en Pasian hi ve aw. Hih nu hih pa hong piak pen a takpi mah hiam hi mawk ahi ve Topa pen. Halleluiah. Na giate kiangah Topa in i lungsim en hi ve aw na kici vo. Hih Lai Siangtho sungah Topa in kei a ci ve. I nuntakna kei bang kum 50 nungta khin ka hih takteh Pasian a dinga na ka sep pen tawmsa lua ka hi ve. Sun tawh zan tawh tuat ding hi leng Pasian na ka sep pen kum 1 a pha tam maw cih dei ve. Ei on nasemte khawng zong maw kum 10 na phak uh hang kum 5 bek a sem hi uh ci ei on ah. Tua nangawn zong a langno suk lai le kum 2 le lang zan a i mu lai veu cin. Lai a maw? Hi lo maw? A langno suk kul lai ve. Ei on ah kum 10 na sep uh leh tua pen kha sung pan en leng hi zezen ahi ve. Amen. Pasian tawh nong tawh en leng kum 2 le lang bek a sem na hi ve ua. Tua ciang Topa na i sep i cihte khawng guai, i piakkhiatnate, i thungetnate, Pasian a dinga i thatang i piakte, ei a dinga sem kei, khua luang kei, Topa a dingin e na khua luang ngei a. Luang zel sam maw? Amen. Halleluiah. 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 Tuat siam vanglak leng maw, i Topa i piak ding tam lua hi e. Lei a kibai zaw hi ve. Kei bang Pasian tungah tampi ba ka hi ve. A biakinn tun bek hi lo, i lungsim ngiatah ni khatin nai 2 le lang Pasian thu i lungngaih kul hi. Hi lai a ve lungsim nangawn maw, zau vaksak lo ding. Tua ciang Topa i lungsim deih lua cia, na neihsa na piakna na lungsim om ahih manin na neihsa kong kalh hi. Pasian pen a hau lua sum deih lo, ahi hang i neihsa hong kalhna pen i lungsim deih lua hi mawk hi. Ahi hang lah i lungsim om le bangci a vekpi a om hi mawk ahi ve na khempeuh maw. Praise the Lord. Halleluiah. Khai sim suaksuk phot ni, kong gen nop tam lua. A neu 9na. Na minam bup un keima neihsa hong guksak na hih manun note khempeuh tungah samsiatna hong tung hi. Ok, hih panin khawl ni, samsiatna. Lai Siangtho pen tuma kum 2 lai in ah Topa in ah ni thum antanna panin Topa hopihna siang sitset a ka zak khat pen bang hiam cih leh, ka ta aw, tua na movement bang lianin pai lecin sau tung kei ni cin. Na movement kong khel ding, na zia na tong kong khel ding, na thugen kong khel ding. Na ngai kik dih ve ua ka thugente maw. Nidang lai pawlpi kipat cila kum 4 sung na ngai unla, tua khit ciang tuma kum nih lai pan na ngai kik leh ka thugen hong kikhel ding hi ve. Tua pen bang hiam cih leh Pasian in ah thuciam lui le thuciam thak hong simsak ngekngek in, hong tehkaksak ngekngek in ah, tua panin bang telkhia ka hiam cih leh gupkhiatna a cih pen bang hiam cih telkhia zen ka hi ve. Jesu hong gup pen bang hiam cih tel ka hi ve. Singlamteh tuni in ah hong zuisak ning in, no na telkhia uh hiam maw, ka nung hong zui vo. Hehpihna tawh. Jesu liamma hangin ka dam zo hi. Jesu liamma hang a damte hi ve. Ahi leh, ahi leh, Jesu liamma a dam ci. Tate, Jesu zawnkhalna hangin a haute hi. Zui vo. He, Jesu zawnkhalna hangin eite hau. Tate, singlamteh hangin hamsiatna tawh ka kipelh hi. Jesu sihna hangin tawntung sihna tawh ka kipelh hi. Jesu thawhkikna hangin Pasian mai-ah midik ka tang hi. Tua teng bekbek hong gen phot ning in ah, samsiatna cih tengah singlamteh hangin samsiatna tawh kipelh. Ahi leh, ok, thuciam lui-ah sawm ah khat pia o, na piak kei leh hong tua ci koih ning ci dek lo. Kong samsia hi, hong samsia ning zong hi lo, kong samsia hi ci mawk ahi ve. Pasian in. Ahi hang, thuciam thak takteh na piak loh hang Topan hong samsia lo hi. Kingah ci Topan. Bang hang? Singlamteh tung Jesu in samsiatna khempeuh pua hi. Pasian samsiatna khempeuh pua ahih manin singlamteh hangin samsiatna tawh kisai thuciam lui om nawn lo hi. Ahi hang, na sep leh na sep bangin thupha ngah ding ci hi. Topa hong lah sitset tel cih ta tel ing tua pen. Tunin na piak pen na piak thaman Topan kong pia ding hi. Na piak kei leh zong tanglai thuciam lui bang kong samsia kei ding. Bang hang? Singlamteh tungah samsiatna teng kipua khin ci hi. A tel ding Topan thupha hong pia ta hen. Lungdamna gupkhiatna thu zong Jesu i san tak ciangin bang kisang hiam cih leh, thuciam lui lai-a Topa hong mawhsakna, Pasian in mimawhpa Adam kiang pana luahsuk mawhna, mi gina lo, mi hoih lo, mi thangtatpa, mi thangtatnu. Ahi hang Jesu in leitung bup ading si khin ahih manin nang le ken i san takteh Topa in tua tawh kisai pen mu nawn kei ngei, mimawh hi nawn kei ci ei ci hi. Ahi zongin tua kitheih nadingin Efesa sungah Kha Siangtho tawh tua na san manin tawntung nuntakna Pasian tawntungpa kiangah a pai thei dingin seal hong kito hi. Seal hong kikhenin tua seal pen Kha Siangtho hi lo hi. Kha Siangtho tup bek hi a, Kha Siangtho hi lo hi. Tuni-a na zak uh aw pen thawngkim aw hi a, thawngkim hi lo hi. Thawngkim pen tua na muh pen uh hi. Tua na zak pen uh a aw hi. Amen. Amen. 44 highway pen om ai ve maw, i tengah highway. 44 highway pen koi teng tunga? I theih pen hi Kansas City tung a, ahi leh. Kansas City tun theih nading Jesu in vantung gam pen, John a lian 14 ah, vantung gam pen pai theih nading kei lampi ka hi hi. Oklahoma City tun theih nading 44 highway hi. Kei hong um unla, kei hong sang unla, tua hi poh leh note vantung na tung ding uh hi. 44 highway ah tangtakin na pai nak leh OKC na tung ding hi. Ahi zong tapidawte pen gas thun ding kineih tuakkhia zun tha, gas thun lo a ut lo teng thun leng phei, highway tung mah ah accident piang. A tamzaw tapidaw pen Jesu cihna lampi ah tawn napi in accident tampi piang hi hang. Kitung man lo, pawlkhat na si liang, hau nuam lua, phakan pai in si phot a cih dan a maw. Tung nuam lua, accident, ut ut a om pen accident kisi thei lua hi. Tua bang ka gen tak ciangin ah, na gupna pen muanhuai lo a, hell zong kitung thei a ci lo hi. Tuma kum nih lai-in Topa in, nang i gen ding thu pen tua hi kei ve aw, ci. Nidangin mi khawng tawh kiselsel in, gupna tan thei le tan theih loh thu kisel cih ta kisel thei zel kai ve ua, online khawng maw. Ahi hang tuma kum nih lai ciang Topan tua pen keima khensat hi in, nang gen ding pen nang na gen inla, hi zazen ahi Topa pen. Ka ta aw, na gen ding thu le late gen inla, ka kammal mite tungah tungsak inla gen in. Amaute vantung tun ding, hell tun ding kei tawh kisai Lai Siangtho in ci maw, ka Lai Siangtho lak maw? Vantung le hell a puak thei keimah ka hi hi ci. Tua ahih manin tunin i buaipihte pen nusia ni. Pawlkhat vantung tung lo dingpi khat tung ni teh ci-in ah khamuanna pia kei mawk leng tua zong mawhna hi e. A paikhialsak hi ve. Tua leuleu khat a langna khat a gen leng a tung dingpi khat tung kei ni teh cih mawk pen zong a paikhialsak hi ve. Tua ciang ei tawh kisai peuhmah lo hi. I gen ding thu in Jesu Honpa Gumpa sang ding cina, Jesu nungzuih ding hi cih gen ding. Tua ahih manin kong gengen pen tu a tamzaw kong gengen pen Jesu nungzui ni. I et theih kei leh zong nungzuipite bangci nuntak hiam cih en ni ka cihcih tua hi. Ka leh neu 10na ah ka biakinn ah an a om theih nadingin sawma khat a kimin hong paipih un. Kei hong ze-et un. Vantung kongkhakte hongin note adingin a hoih tampi kong piak na mu ding uh hi. Bang hong ding ci ahi? Bang i piakte vantung kongkhak kihong ding ahi? Sawma khat piak leh biakpiaknate i neih takte bang ci ahi? Van thupha kingah pan ci mawk ahi ve. Tua van thupha pen maw, kuaman hong pia thei lo, direct a hong kipia hi. Leitung thupha, taksa thupha ciangin indirect hi. Mi khat i huh, mi khat a lungdam takteh tua panin ah indirect in thupha hong pia pan hi Topan. Ahi hangin van thupha takte bang ci? Thakhat thu in vantung kongkhak hongin nang kia direct a hong tung hi. Praise the Lord. A nuai dong sim pak ni leh. 11. Tua van thuphate hong tung le bang ci ding ahi? Lo panin a piang na ante uh kauphe ka nesak nawn kei ding a, na lenggui uh gah pha mahmah ding hi ci mawk hi. Ei hon pan, na company uh pan na ngah uh paycheck-te mawk beisak nawn kei ning a ci hi ve Topan. Tua pen van thupha kici hi ve. I ngah sunsun sumte bei thei kei leh kikholkhol ding hi. A bei theih mana kikhol lo ahi ve. Ka banah sum om mahmah kei cih pen kikhol lo ahi ciang om lo ahi ve. Kikhol leh om ding hi. Khol lo hi cianga van thupha pen bang ci ahi? Tuate nget ka nesak nawn kei dinga kong kholsak ding hi ci mawk hi. Cihnopna ah kicing takin na zat dingin omsak ning a ci ahi. Van thupha sang ni, Topan thupha hong pia ta hen. Van thupha sang ni, Topan thupha hong pia ta hen. Na lengguite uh gah pha mahmah ding hi ci mawk hi. I sepna peuhpeuh ah aumian ding, gualzo ding, daupai ding. Mihing piak theih lo hi, Topa hong piak thei hi. Sawma khat a pia lo na hih man uh a hong gen hi zenzen lo kai maw? A pia i hih mana a thupha bangzah dong om hiam cih a kigen hi ve. Hih Hosanna pawlpi pen sum a pia a khauh mahmah. Pawlkhatte pawlpi min hong gen leng hoih ken cin maw? Amau a nasia lua ci kei kigen in ah, a news tuamtuamte bangin suaksak kei maw? Sumdon khatin million 1 a ngah kawm hi a. Hih HMC ah mi 100 val bekin nipi khatin sum i don biakinn a ding teng khat le lang ngai viang. Mi 1000 pha lete bangzah ngah ding? 1.5 million hi lian ahi ve. Mi 1000 pha lete, mi 1500 pha lete bangci? 22.5 ngah ding mawk ahi ve. Halleluiah. Ahi a leh mi 1500 pha lete bangci? Million 2 val ngah ding na hi ve. Tua zah dongah a khauhte mana thupha om hi ci hong gen hi bek kai ve. Pia kei uh teh ci a kigen hi lo ahi maw? Pawlkhat ten pia mai nge cici mawk i thugen laitakah tua dan hi lo. Siapan en lo hinte maw, mu lo hinte maw khawng cici hi lo. Na piak man uh a kigen ahi ve. Amen. A thupha om dan kigen hi ve aw. Na bel sang siam kei a, hiang bel ei pawl lim bel tua dan zak, pawl dang khawngah Reverend khawng na kipia ziauziau dan hi na. Nungah pastor khat in, state dangah pastor khat in, pastor ka tawp hong ci e. Ka kiho leh, "Sia aw, kei bel pastor pan tawp ing," hong ci. A bang cin maw? Pawlpi sungah sia tam lua ci. Bang ci ci, na pawlpi sungah sia tam ci maw? Tua bang nang a pastor hi lo maw, nang pastor ding kilai lo maw? A hiang a baih kei ci. Ka sang mah zom kei ni ci na, PhD a zom e tu laitak maw? Hin ka kiho leh bang ci. Ka pawlpi upate, a upa zong a hiam thei kei nge, pawlpi sungah papi khat, sushi sem khat. Sushi sem khat, no khua pana pawlpi khat in ah, no khua pana hong ci se ve, thalsa zong ci lo. Na khua uh pana pawlpi khat in ah, Reverend na pia mawk, tei kha dawh a sia na pia mawk a ciang a, hong tun tak ciang tawpna, khupna thu pen ngen nuam den kei mawk ci ve. Thupha pia nuam den kei ci. Baih kei ei ci. Amah lah sushi sai nei khat, sushi zial khat in, Reverend na pia mawk uh ciang a, tawpna thupha piakna pen amah bek ut den kei mawk a, vai ol lo kei, tawp suk ziau lel ci e. A mawkmawk tua, Kawlten teihkha dawi ah sia ci ve. Teihkha a neite bek kipia hi ve. Ken zong bang ci ka hiam cih leh, Kawlpau, Zopau zong thei kha nge lawm. Aman sushi zialna teihkha nei hi lo dia ka ci ve. Amen. Sushi zialna teihkha sisi ne sushi leih de ci. Tua ciang teihkha dawi ah sia kipia. A taktakin Zomi sungah Reverend cih khawng ki-ut lo kei leh a hoih ding dan na hi tuak. Kum cing ta ciang kipia ziauziau ding thu hi lo i te maw? Nidang lai-in ah i pianthak ma-in ah, "Ei, nang na kum cing ta, pai o, tui kiphum o," cih dante pawl tawh kibang lian ahi ve. Topa in a mainuai-ah mi siangtho ka nasempa a cih masiah piakkhuan om lo hi a thu a zong. Tua pen koi pan i lak hiam zong thei keng. Lai Siangtho sung om lopi e. Paul in zong ngah lopi. Amen. Amen. I phuahtawm ahi ve, phuahtawm lua kisa. Pawlpi pawlkhat bang hi lamah a pawlpite in puantual silh lopi in Kawlgam ah ei Zomi pawlpite puantual silh ngeingai kipia kei uh e maw? A koi pan a ngah uh hiam? Na pen a vanglian theithei ki-ut pong mawk e. A vanglian theithei a om ding hi lo zaw in ah, i vangliat dia thupi zaw hi ve. Teihkha dawi ah sia, Reverend kipia ding hi lo zaw in ah, mite in hih pa hi nu teihkha nei ta kei maw? I kampau, i mukpau, i khuahek, i nuntak ziang i takte, hih nu zahtak huai e, hih pa zahtak huai e hong cih ding hi lel in, ei pen a puan tawh, a lukhu tawh, a nelkai tawh buai hiang, tua ding hi lo hi. Lai Siangtho sangkah khat om leng zong, ama sang pan a sin pen a man pen sak a den lai ve ei pawl. Lai Siangtho sang nam tampi om ahi ve. Amau a teng man sa ngeingai, tua hang a kitukalh mang hi ve. Kei a man pen ahi maw? Hi den kei mawk hi. I Topa kammal a man pen i hihsak ding thupi pen hi. Halleluiah. Halleluiah. PhD khawng ngah a, doctor khawng ngah takte a man pen i kisak pahpah khak pen, tua pen a lauhuai mahmah thu ahi ve. Tua pen mi kiang pan i sin hi in, Kha Siangtho hong piak hi lo ahi ve. Kha Siangtho hong piakte pen zahtak huai zaw ahi ve. Topa kammal in bang ci a, Topa in hong koici lamlah hiam ci a, a gen setset, Kha Siangtho tawh a gente lauhuai zaw ahi ve. A taktak ah tuate thu na man kei leh, tua Kha Siangtho hi ven thukhen ding, van i kah le kah loh ding, hell i tun le i tun loh ding. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Hong hehsak dektak uh ci. A neu 12. Tua ciangin na gam uh ten nading a hoih mahmah leitang hong suak ding ahih manin, minam dang khempeuh in note pen a nuamsa minam hong ci ding uh hi, a ci hi. Praise the Lord. Sawma khat na neih khempeuh, neih khempeuh ka cihte, food stamp ngahte zong i tai ve tun. Siangtak a ki a thei lo kipang lo ding. Food stamp 1000 na ngah leh 100 pen Topa ahi ve. A tua zah dong a siau thei khempeuh siau napi in ah Topa mahmah phawk lo ci bang om thei lo ding. Hei bang siau thei khempeuh siau ding ci den kei pong maw, thu ngen kei, hong piak ciang a la Topa phawk nawn lo. Amen. Na gei-ate kiangah na tei ta hia tun kici di bo. Hih tengah tua i gen ma-in ah Abraham thu gen leng kitel pen in ci, Piancil a lian 14-na. Amen, amen. Guai nuam i sa hia? Hong gengen ning ei, tampi om ahi zongin ah nai hong gen sam ing ei maw? Kong hehpih man hi ei. Pasian thu tawh pai taktak leng no khawng kihehpih dih lo maw? Gen a gen a kong a kikal dih kipaikhia sak lo dih lai ve. A Pasian thu tua dan ei maw taktak a maw? Ei bel hehpihna hun cia hehpihna kizang kha pak hi ei. Piancil a lian 14, a neu 17 pan sim ni aw. 20 dong. Piancil a lian 14, a neu 17 pan 20 dong sim ni. Khai leh 17 sim masa dih ni. Abraham in Kedorlaomer kumpipa le a pawlte a zawhna panin a ciahkik ciangin amah a dawn dingin Sodom kumpipa Shaveh kuam kumpipa kuam ah na pai hi. Tua ciangin Jerusalem kumpipa Melkhizedek in an le lenggahzu hong pusuah hi. Amah pen sangpen Pasian siampi zong ahi hi. Na khawl dih voi tengah. Tua ciangin a neu 18 sim kik dih ni aw. Tua ciangin Jerusalem kumpipa Melkhizedek in an le lenggahzu hong pusuah hi. Amah pen sangpen Pasian siampi zong ahi hi. Hih pen Pasian thugen pawlkhatten zong hih pen Jesu hi ding hi a ci zong om. Ahi zongin ken a tangthu na kan ing inah a ci lo tamzaw maw? Bang hang hiam cihleh Judahte tangthu ah hih Melkhizedek i cih pen a min thak hi ci maw? A siampi min hi cinah a taktakin Noah tapa ci ve. Na khangsimna na sim leuteh Noah tapa khat pen Shem pen Abraham khang dongah nungta lai ve. Pasian deihna bangah a nungtapa kici ve tawpa. Khansau ngiat. Abraham khang dongah nungta. Tuapa hi ci Judahten maw? Ahi zongin hih ei tapidaw lamte pawlkhatten ah Jesu hi ding hi ci. Jesu pen Mazih tungah a min a kiphuak pan hi maw? Om nai lo hi, halleluiah. Khazih bek a om ahi ve nidangin maw? Pasian kiangah. Tua ka cihteh pawlkhatte zong huaiphan khan cin a ban gen nawn kei ni. Pasian thu pen mah thuthuk luai cianga tawmkhat pialkhia kha leng hong bawh nuam tam maw? Khai leh a neu 19. Amah in thupha pia a vantung le leitung a bawl sangpen Pasian in Abraham thupha pia hen. Na galte na khut sungah hong pia sangpen Pasian in thupha ngah ta hen a ci hi. Abraham in na khempeuh sawma khat ama tungah a pia hi. Bang khempeuh ci ahi? Na khempeuh a cihna sum bek a ci a, kham bek a ci a, ngun bek a ci a, tua khempeuh ah bangteng pha hiam cih leh na hun zong pha hi, na kampau zong pha hi, na ngaihsutna pha hi, na gamtat khuahek zong pha hi. Praise the Lord. Ni khatin nai nih le a lang sung bek Jesu omdan ah i om ding zong thupi hi. Halleluiah. Jesu nungzui buang. Sawma khat bek zui leng ut hang. Ngeungau a maw, ni khatin sawma khat bek. Kal khatin sawma khat, kum khatin sawma khat bek zui leng nuam mahmah ding hi. Abraham in a piak pen sum hi lo, ngun hi lo, a ngah khempeuh, a galsimna a ngah khempeuh a vekpi in sawma khat pia. Tua sungah mi zong pha hi, sila maw, ganhing zong pha hi, ngun zong pha hi, kham zong pha hi. A vekpi in sawma khat Melkhizedek siampipa pia hi. Sawma khat a pia masa pen pa hi lai hi. Tua Abraham pen thuciamna thakah Jesu in na pa uh ci mawk hi, upna pa. Tua hi ciangah pawlkhatte in Peter pen vantung i tun takteh amah tawh kem mai takteh Peter pen in hong dawn ding hi, i lut theih nading zuaupi hi. Lai Siangtho sungah tua bang om lo hi. Peter a piak tawh pen mite kiangah lungdamna thu gen dinga, mite in Jesu honpa gumpa sangin vantung lut theih ding cih tawhtang bek hi. Amen. Tunin tua tawhtang zong nang le kei tung kipia hi. I gen le mite vantung a tung thei ding a tawhtang kipia hi. Peter bek hi lo hi. Peter tungah kipiak bangin nang tungah zong tung hi. Amen. Amen. Ahi hang vantungah i muh masak pen in ka up pen in bang hiam cih leh na up kei leh na tun takteh na ngaihsun un. Halleluiah. Praise the Lord. Na ngaihsun suak un, na ciamteh un. Vantungah Abraham mu masa pen ding hi hang. Bang hang hiam cih leh leitung paradise a kici leinuai-ah Abraham i ang Abraham yingkhuen kici, Abraham bosom kici na, upna pupipa mun kici. Leinuai paradise tua bang ahih leh vantung paradise zong Abraham mah lian pen ding hi. Jesu nuai-ah amah hi. Halleluiah. Halleluiah. Upna pupipa in ah sawma khat pia ahih manin ei a um ta a tate zong sawma khat i piak kul hi. Tua pen sum bek hi lo hi. Ei hon pan, bus pan, Whirlpool pan a i ngahte bek hi lo. Na hun tawh, na food stamp tawh, Medicaid na zang ngei uh hia? Tua bang pia leng ol lo ding maw, pawlkhat bang a tenga tung hi ven. Tuate koici loh mawk ding? Topa'n hong hehpih man hang samsia lo hi. Tua khawng zong samsiatna om ahi ve, tanglai maw. Tua tanglai a tuate khempeuh vek pia samsiatna om ahi aw, i piak kei leh. Tua hang a na khempeuh hih tintena Judah ten ahi. Ahi zong tuhun takte, thuciam thak takte tua bangin kizui nawn loin na piak zawh lohte Topa tungah mawhmaina kingen thei. Ahi zongin i piak zawhte pia leng Topa'n thupha in hong bawl ding ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa a telsiam ding thupha hong pia ta hen. Topa a telsiam ding thupha hong pia ta hen. Tua bangin Abraham in ah sawma khat, na khempeuh sawma khat a piak takte bang, ama tungah bang hong kilang mawk hiam cih leh, a lian 15 a neu 1 sim ni. A lian 15 a neu 1. Piancil a lian 15 a neu 1. Simkhawm ni leh, hih thute khit ciangin mang sungah Topa thu Abraham tungah hong tung a, Abraham aw, lau kei in, keimah in lauhuaina panin nang ka hong hu ding a. Bang ci hi? Abraham in a piak khit takte, sawma khat a piak khit takte bang thu hong tung hiam cih leh Abraham mangah, Abraham aw, lau kei in, lauhuaina panin nang ka hong hu ding a, na thaman lian mahmah ding hi, a ci hi. Thaman kipia hi aw, na piakkhiatna thaman hong kipia kik hi. Pasian ading na khua-ul luanna, na khitui luannate thaman hong kipia kik hi. Amen. Hih tengah pak huan a khote na thaman uh hong kipia kik ding hi. Tate thaman pen bang danin i theih ding ut ka hiam cih leh, thaman i ngah takte leitungah zong kisang a, vantungah zong kisang hi. Ahi zongin leitungah i sep i bawl khempeuh thaman cin thakhat thu in ah leitungah i nek i dawn ding ahi zongin ah, i silh i ten ding ahi zongin ah, leitung i khansa dingin hong kipia. Ahi zongin vantungah kiciamteh hi. Thu um mite bek. Thu um lote leitungah a hoih a gamtat uh leh, piakkhiatna ah amau nakpi takin a piakkhiat uh leh, amau zong leitungah piakkhiat in Topa principle koihsa hi cia, Pasian in nial thei lo, pongmana tuate pai hi. Amau zong thupha sang hi, leitung midangte in zong. Ahi hang amau i sepna pen vantungah ki-record lo, kikhum lo ahi ve. Bang hang? Piangthak nai lo hi mawk ahi ve. Halleluiah. I pianthak khak khawng zong thupi mahmah hi. I pianthak khit a na tampi i sep man ding zong thupi hi. Topa na ading na hoih tampi i sep man ding thupi hi. I kham lukhu ding mawk hi. Halleluiah. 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 Tua ciangin hih a nuai-ah en suk lai leng, a neu 4-na, tua ciangin ama tungah Topa thu hong tung a, hih mipa pen nangma gamluahpa hi lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa in ah, Abraham in ah Topa kiangah, thupha hong pia ning, na thupha ding lian mahmah na cih pongmawk hang, ta ka neih lohpi, ka gamluah ding nangawn om lohpi, tun kei si leng ka gamluah ding pen ka silapa. Tua pan luah ding lawmlawm, kei sung pana piang ta om lopi, a cih leh Topa in tua ciang bang ci hiam, a neu 4-na, tua ciangin amah in, ama tungah Topa thu hong tung a, hih mipa pen na nasempa, na silapa pen ci, nangma gamluahpa hi lo ding hi. Nangma tapa mahmah na gamluahpa hi ding hi, a ci hi, ci mawk hi ve. A piang thei lo dingte pen tun hong piang ding hi ta hi ve. Tua pen van thupha kici ahi ve. Halleluiah. Direct a hong pai van thupha. Leitung dan ah piang thei nawn lo ding. Thupha i kipiakpiak hang ngah lo leitungah. Ahi hang Pasian in hong pia thei a, tua pen van thupha kici in direct in hong tung thei a, tua pen koi pan kingah hiam cih leh piakkhiatna pan kingah hi. Amen. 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 Nakpi cite in tampi ngah ta hen. Nakci mahmah kut lamte na ngah zaw ta hen. Manlang tektek ta hen. Amen, amen, amen. A ngana, neu ngana, amah in a pualamah pai in. Vantung lam en ni ve. Aksi bangzah pha simsin aw Abraham. Abraham in a um zo tuan lo ve. A pualam pai khen buk pua, vantung en le zana. Mang man ai ciang maw, a mang sua kigen ai cianga, a khanlawh takte pualam a kisamkhia. A et takte aksi bebek mun, a sim takte sim thei lo mang dandan kei. Tam lua Topa sim thei keng. Tua zah mah bangin na up loh hang, na suan na khak tua zah in tam ding hi ci mawk hi. Tua zah a tam ding cih pen Judah mite tam hi a, tam lo ve, tu laitak en leng Israel minamte. A hiang Arabte, Abraham suan mai aw. Amen. A tam a tam, leitungah minam tam ahi mau zong, tuate tapidaw, Jesu honpa gumpa sanga thu um mite zong Abraham suan kici ahi ve. A tam a tam hi leitungah. Amen. Halleluiah. A tam pen hi mawk a ve leitungah. Amah tawh kisai vive. Praise the Lord. Thupha naksan lua kisa maw Abraham in? Tua piak hi, sawm ah khat piakna pan ahi thupha hong pai ahi aw. Tuate bang om lai hiam ciat mai sim lai ni. Tampi gen leng zong hoih ken cin. Amah in Topa um a, tua a upna hangin Pasian in mihoih in a sang hi, ci-in Topa in a ciamteh hi. Sawm ah khat a piakna tawh Pasian a zahtak lam pen Pasian in thei ahih manin, halleluiah. Cit piakna tuamtuam tawh Pasian a biakna pen Topa in mu ahih manin, hih pa peuhmah pen kei hong umpa hi e. Upna pen kalsuanna, sepna hi a cih tua hang hi. Halleluiah. Um niaimuai hi lo, semkhia, pekhia. Halleluiah. Gamtakhia cihna hi. Tua a neu kuana a sim leng, amah in kum 3 a phak bawngla khat, kum 3 a phak keelnu khat, kum 3 a phak tuutal khat, vakhu khat le kawlvakhu khat, khanglai khat hong paipih in a ci. Bang hangah Pasian in hih teng ngen? Tua kong piak thuphate kipsak nadingin meihal biakpiakna nong piak kul hi. Sawm ah khat bek hi lo, tunin Topa kiangah thupha i san nadingin ah, i piakkhiatna, i thagui thatangte bek hi lo, tun i neihsa sung pan, amen, kua sung pan Topa adingah i sepkhiat nadingah mission fund, building fund, fund tuamtuamte, pawlkhat ten hokei pongmawk hi. Hokei un, no ading mah hi. Amen. Amen. I gen takte fund tam lua, bang fund teng hiam cin hokei maw, hokei un, ei ading mah hi. Halleluiah. Nidangin ka sin khat uh pen bang hiam cih leh, innkuanpihnu in ah a nasepna a sawm ah khat pen 460 khawng tung ahi ve. A sawm ah khat pen 46 ci ni ei, 460 ngah maw. Khasum tam lo ahi cianga, naitha tam lo ahi cianga, 460 khawng ngah in ah 46 bek kipia hi. A hiang ka lungsim ah, tua pen kal khat ta maw. Kha khat bel sam lo maw. Kal khat ta. Tua pen hih dan hi lo ding. Bangzah ut ni hiam? Kal khat 600 bek lut le ut hang ci. Ok, 60 pia pah o. Hi mawk ahi ve, amen. 60 pia. Kha nih kha thum hong cin takte bang ci? Hong tungto mawk ahi ve tua ding. Tua ciang khanto, 70. Paipai lele maw. Halleluiah. Tua bangin na khan nak le Topa in zong hong khan ding ahi ve. Tunin thu hong kingetsak gige aw pawlpi mite. Sawm ah khat pen, 10, 20, 100, 200 pia ding hi lo. Thu hong kingetsak pen 1000, 2000 hi nawn lo. 10000, sawm ah khat pia ding. Teng khat pia ding. A million a pia ding a thu hong kingetsak ahi ve. No na tonton lo ding, na kizal ding na hi ve. Halleluiah. Praise the Lord. Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua ciangah kipsakna cihna a sawm ah khat hi kei. A sawm ah kua a neih sung pan gan zongsak, piak ding zongsak in tua tawh meihal biakpiakna, kipsakna la lai zen ei Topa'n. I Topa pen tua dan ahi aw. Hih toto, hih toto. Tua hang mah in Abraham thu, a thupha ngah pen tuni ciang nong kigengen in bei thei lo hi. Tua dan na ut leh tua dan in sem lel in. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Tua kong cih ciangin pia zuahzuah ni cihna zong hi lo ei aw. A thu ang kigen in a piak nop le pia ding, piak nop kei pia lo ding, tua thu ei ve maw. Tua pen ei thu hi ei. Ahi hangin tua panin ah Abraham in bangcik ma a theih ngei loh, nidang ciangin a suan a khakte bang piang ding, bang ci ding cih pen piakkhiatna panin Topan bang lak leuleu hiam cih leh, ganhing tampi a piak hi takteh Topan bang lak hiam cih leh, pawlkhatte bel Lai Siangtho scholar pawlkhatte'n hih pen a ihmut suah hang, a ihmut khak hanga Topa hamsiatna khanggui piangsak hi. Hi lo, gen lo Lai Siangtho in maw. Saltanna khawng uh zong hi a nuai a sim leuteh a neu 16na, khang lina dong Egypt gamah saltang ding uh hi ci. Ahi hang ka paipih khiat dinga, kong ciamna, khuaizu luanna, bawngnawi luanna, kong paipih ding Khanaan gamah amau teng kong ciamna paipih kik ding hing. Bang hang hiam cih leh tua muna om Amor mite a mawhna ka mu nai kei ci mawk e Topan. Mi mawhna mu nai lo Pasian in lamdang ei maw. A mawhna uh kicing nai lo ahih manin tua gam a hoih hang nang na suan na khak luahsak kei ning. A hoihtakin gamta leteh Topan zong bawlsia thei lo hi. Amen. Satan gen thadah, midiktakin na kampau kidawm inla, na nuntakna kidawm inla, na ngaihsutna kidawm inla om lecin Pasian nangawn in samsia thei lo hi a. Amor mite mawhna kicing nai lo ahih manin no ngahsak nai kei ning ci mawk ahi ve. A mawhna kicin ning ka ngak ci mawk ahi ve. Amen. Amen. Topa tel in thupha pia ta hen. Tua ganhingte meihal biakpiakna a neih takteh prophet bangin ah a khang a khangin bang piang ding cih hong mu mawk a ve. Topan lak a mang sungah bang teng lak hiam cih leh a neu 13na, tua ciangin Topa in Abraham kiangah, na suan na khakte amau leitang ahi lo gamdangah salin om ding uh a, tua lai-ah amaute kum 400 sung nakpitakin gimna thuak ding ahihna thu a kitel theih nadingin, a kitel theihna thei in, a kitel theihna thei in ci maw. Tua bang a piang ding cih pen thei in ci. Ahi zongin amaute ka samkhia kik ding hi. Amau salin a bawlsiate gim ka pia ding hi. Khang lina dong bang piang ding cih pen Topan tua piakkhiatna, meihal biakpiakna, citpiakna panin a khang a khangah bang piang ding cih hilh hi. Tunin zong nang khangah bang piang ding, thupha bang tek om ding cih na theih nop leh citpiakna it sit loin piakhia in, biakpiakna in zang ngiat in. Mi kiangah prophet pi uh a tai daidai kul lo hi. Nang le nang kiang pan zong Topan ngopih thei in thupha hong pia thei hi. I vekpi in tua dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tua tawh kizomin tawmkhat hong gen nuam ing. Zomite pen bang tawh kinahvawh hiam cih leh prophet tawh kinahvawh hi ve. Mailamah bang ka ci uh tam aw, thu ngetsak sin aw ci den kei, tua dan ding Topan deih lo ahi ve. Na mailam ding lunghimawh ken ci kammal a om khinsa hi ve. Mailamah bang ka piang uh tam aw, sia aw, sia nu aw nget. Tua pen Topa huat mahmah thu ahi ve. Bang hang? Amah thusim lo cihna ahi ve. Lungmuang taka i nuntak ding thupi ahi ve. Amen. Ahi zongin Topa na a sep nop leh amah tawh kizomte khat thu hong gensak ding ve. Amau gen mana a piang hi lo, a sep ding ciang hong gensak bek ahi ve. Na in tua pen kitel lo lua tapidaw tena. Tua pen i telsiam ding thupi hi na khempeuh. Amen. Tua ahih manin kamsanna a hoih lo lo, kamsanna khempeuh zui kai ve ken. Man ka sak loh hang pawlkhat hong zui kai ve. Halleluiah. Takpi e. Man ka sak het loh kammal, Pasian kammal tawh kituak lo pawlkhat zong om. Ai, zui lel kai ve. Ka supna om tuan lo e kei. Amen. Amen. A man kha khat i zuih loh ding pen piahtana zaw i ciam aw. A vekpi a zui kai ve ken. Ahi hang khat veivei Topa in hun hong piak leh thu hilh nuam kai ve pawlkhat. Halleluiah. Halleluiah. Bang hang hiam cih leh Pasian in ah watchman maw, a en dik dinga tuucingte a koih ahi ve. Tuu khat pen ngia in a nek loh nadinga a et dik kul ahi ve. Ngia in a gal pan ngimngim kei. Ei, bawh dikdik tai ci dan a, khut bet di lo maw. I tuute khawng ngia in ngimngim kei, pualam pana, huang pua pana. Ei, bawh dikdik tai, naite hi ci dan a hi lo. Tangtak a hei tuu, Nang hih lamah pai in kaikhia ding. Halleluiah. Tua dinga pastor i cih a om ahi ve tu cing maw. Halleluiah. A teltek ding Topan thupha hong pia ta hen. Tua manin hih piakkhiatna ah thupha a omna pen bang thupha hiam cih leh taksa thupha zong hi kei, kha thupha zong hi kei, van thupha, van pana hong pai ngiat hi zen ahi ve. Amen. Tua manin van thupha a ngah dingin Jesu honpa gumpa sangte kilawm hi ci Lai Siangtho in gen hi. Tunin van thupha a sang dingin Topan khat ciat thupha hong pia henla, tua thupha zong a kemcing thei dingin, a kepsiam dingin, a zeksiam dingin Topan thupha hong pia ta hen. A tawpna khat hong gen ning ei. Ka gengen ngei. Thu khat in teci panna ka zat ngei. Ei hon pan ka tawp tak ciangin ka 401(k) teng uh, kei zong teng khat val na nei nong kai ve tua lai maw. A hianga a lang i thoh tak cianga tax teng tawh 36,000 val hiam aw khat ngah kai ve vua. Sawma khat pia inah a val khempeuh teng, tua teng pen lim phatak a za lai a khek in bante bangin hong laupi mahmah maw. Ka banzatte khawng a tua dana kithoh thei lo e, sum tua zahzah na nei lo in hong ahi. Tua cianga million khawng na neih uh leh ban tampi neih ding zong na hi mai, tampi thoh nop le maw. Aw, ciannian pek khol kai ve, a million a na neih uh le maw. Mun khat a teng nih le lang, mun khat a teng nih le lang maw. Koih leng i thoh nop cia tampi kithoh thei mun khempeuh maw. Mun khat bek a na koih le tua zah a million a kingah thei lo ka cihna hi ei. Amen. Tua pen 36,000 val pen ka thoh nading uh a bangzah ngak ka hiam cih leh cash pen maw. Ni 13 hiam khat ngak zen kai ve vua. Cash a ka ngah nading uh a ban a om lo maw kai ve. En bante muan mahmah cash tua zah nei lo. Cash a nei pen Kawlgam a te hi ei. Pong venvan ei, dollar za lai maw. Sumkhekna pai le pong venvan uh. A bang a zat sawm mawk uh hiam. Pong venvan maw. I gen nopna i tengah sum pen tua banga banten nei lo. Ahi zonginah Topa inah hong piak takteh, ka thoh khit uh takteh innkuanpihnu tawh hih pen i khualzinna i zat ding aw cin. Tua bangin mi gentheite, mi cimawhte huh ding cin. A masa Manli ka tun takteh tagahte zi a pai ngei a cinah Sia Haute kiangah tagahte 50 kim khawng pha maw. Zi pai ngei kei ci tagah inn pana mawtaw tawh nawn inah uah bang shopping center hiam maw khat, gol mahmah khat a maw. Puan khawng om zihziah e. Tua tengah na deih uh teel vo cinah ka lutpih uh leh siamahte tawh amau zi pai ngei lo cia teel thei lo man ke, tung khawng bok kei pong ei maw, puan kicianna khawng tung khawng bok kei pa cih nading thei lo a cia. A nasemte sam nasemte na amau teh kei na maw, tua shopping center nasemte ta um ngeingai. Teh kei uh inah tua tengah leisak inah mi khatin nih ta cih dana maw. Leisak phei tawm tua deihte puan khat phei tawm khat cih dana. Hin tua bang daninah pai toto pai toto ka khualzinna khempeuh tua dana hih toto kai ve ua. Pawlkhat meigong tenah cimawh lua hong sia thu ngetsakin an nek ding takpi zong om lo. Ka tapa in sum hong khak ngei lo, Malaysia om mah. Kei meigong lawmlawm hong khual kei taktak ka tan zong a cih zong om mawk ahi aw. Ei pen maw a nopna i tun takteh i sanggam i unaute kiphawk nawn lo mawk e. I nu i pate kiphawk nawn lo. A tua khawng zong i thupha ngah loh nai mawk ahi ve. Tawlkhat sung nuamsa pak ahi hang a tawntung kinuamsa lo Zomite. Na khempeuh kenkik thei nawn lo maw. Tua hi cianga tua banga ka om ka pai tototeh ka sum uh pen bei dikdek bei dikdek hi. Manli ka tun suk takteh ka zat ding mahmah om nawn loin a hiang thu ngenin Topan tua panin khamangthang million 20 nget ding hong gen mawk ahi ve. Halleluiah. En dollar million 20 koisak lei di lo, khamangthang million 20 sawnsawn a sum hi lo. Ei neisa khempeuh bei maw. A hiang Topan thupha hong pia inah Japan ka pai uh takteh sum nei lo pi a pai inah Japan ah u Thawnten kong dawn man kei nung inah vanlengkon pan no le nong pai vo, bangzah bei dia hia cih leh dollar a za val bang bei ding ci maw. Taxi khawng mah le tam bei, bus tuang le bang tawm bei ci maw. Ka sum nih uh ka nih uh a nei lo a hiang a upna tawh pai pong. Japan vanleng tuang ding pen Japan vanleng kisia cinah hotel ang pen hotel nuam penpen ah an nek khat ka ding uh a khatvei ka nek uh teh dollar 56 bei vanleng air ticket nei ka uh cianga maw. Vanleng company ten piaksak. Sedona cih Yangon a maw. Tua banga om inah a zing takteh ka pai ding teh thu-umna cinah lai-ip khat tua kong pia inah nauhciah kautakte ko i khialhna hi ci vanleng company ten lai-ip khat tuang pia, tua sungah dollar 100 tuak lian om mawk ahi ve. Topan a val zong pia peuhmah lo, zat khop ding bek pia hi ve. Amen. Pasian thumte khong maw, hih zuahzuah dih ci pong mawk a tua dan hi lo. Topa pen hih thialthial leng amah i muanna pen amah nuamsa mawk ahi ve. Topa te tut kisam maw ci, amah tua pen nuamsa mawk ahi ve. I pate kiang hong, i nute kiang hong bangmah ngen ngei lo mawk in a, vakvak inn tung ngei kei mawk leng a nuam dia i nu pa? Nuam lo. Ahi hang inn sungah kipei pen nu tua kisam, pa tua kisam ci zelzel leng a utte ve i nu i pate. Tua bangmah Pasian zong pen hong mawk piak miaimuai le million 20 bang pia mawk le thu zong kingen nawn kente ka ngaihsutte. Lena leng mang dih tai ve. I ut teng kilei ding, i ut dan a kiom mang kha mawk dih ve. Pasian nasem i hang maw? Pasian nasem tampi tak a paikhial i ci tua hang ahi ve. Min pakta luai cia laibu khat thauh le hoih in hoih ken lei ngeingai pong tua. I khui zuak dan e. I ngaih lo hang i lei ve. Laibu khong zong kom inn khong hawh le te pawlkhat laibu hau mahmah. A sim maw sim lo. A gawng sen teng en man ta. Hoih mahmah hi pong mawk ahi ve. Hih pa minthang mah, lai a pa minthang mahmah hi pong mawk. A lai a pa minthang kei pong mawk ha, ei minthang lo pi e. A laibu sim kei mah hong mawk de sungah. A kipaikhial thei lua. Tua bangah hau kham bangin a Pasian thu khong a le a bak a sang mang ta. Leitung nak tam lua. Ahi hang a taktakte pen tua dan hi lo maw? Hih thialthial maw ka nungzuite zong hih thualthual. Paul bang sum ngah vat zel. Ngah i ciangah a ngah den ning kisan a Jerusalem khuapi khong maw, missionary khak a kik ciang om nawn lo, khedap khui leuleu. Kipia nawn lo a cia maw? Khedap khui tawh kipan leuleu. Lamdungah a mipa tawh, a mipa ci mawk ni maw, nungzuipa tawh khedap khui a lamdungah zuak kei dan a mi lawmte. Pasian mi taktakte pen hih zuahzuah lo napi in ahi hang nuam mahmah se ve. A kisap hun a om lialia. Halleluiah. Ahi hang kong deihsak kong genngen thute uh pen bang hiam cih leh note hong nuamsa ngiat ding uh cina. Halleluiah. Hong hau kham mang ding uh cina. Ahi hang biakinn pualam nong tun leh Topa kiangah ko na kiko leuleu ding kai ve ua. Topa, hua pa hua nu a dan man kei in, a hauh nang la kik inla, hih tengah biakinn a tungtung pa tungtung nu kiang koih mai o Topa kici leh a koih ding Pasian hi leuleu ahi ve. A buaihuai dan maw no a dingah zong. Huai ciangah kiphatsak thei lo i vekpi a hih khiankhian kul hi a i vek a. Amen. Amen. Ahi zongin i pawlpi ah million na sagih maw? A om loh phamawh. Ei pawlpi pen pawlpi mi tam ziazua ding ngen i nget pen tawm mahmah se vio ka ngaingai teh. Kuamah kampan mahmah pusuak ngei lo. Vai bangin bang cia hih zah khong hi lel din i vek pen hau mang leng ci lai ve. Huai ham thei mahmah maw, million na vive le kua kisam nawn hi a ci lai. Ci sese nu cia cia om kei maw? Topa in a na sem nuam hi, halleluiah. Tuna i mission behlap ding hanga Nepal, Bhutan, South China. No, thungetna hong pai lo ten tel lo ding, South China i cih pen Sen gamah hauhna lian pen omna mun ci mawk ahi ve maw? Tua pen ken thei kha lo, Topa South China ci ngiat. Tua hi tengah hong pai thangpi inah South China khawng na hih mawk leh mi khat le nih piangthak le zong no huh kul kei ci lai ve. A hauh a hau uh ci mawk ahi ve. An nek khat uh pen amau dingah dollar 10,000, 20,000 mawk hi ci ahi ve. A ne zong hi lo, ciamui lel amau pen maw? A sum a pai a pai zang a zang hi mai. Ei 10,000, 20,000 ci kum khat ngak kei a tax return 10,000 pen a ihmu thei lo hi viang. Mi an nekna zang hi ve. An nek khat a maw? I genngen i ngaihsutsut takteh a bangci pian a piang lawmlawm hi hiam cih khawng zong khat vei ngaihsut zel. I updan uh man lo i tam maw khawng ci zel ang hi. Ahi zong leitung ahi takteh maw, Topa i deihna dan a kipai hi. Amen. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin Topa hong tamasak vet loin thakhat thu inah Japan ah a tuak thei lo ding kimlai vanleng company ten a paisuak ding kimlai upna tawh tuak nin bangbang zongah a tawpna ah credit card zangin vanleng le man lei kik ding a ci van Japan pan maw? Ahi hang vanleng airline tenah sorry mahmah ei cinah lai-ip khat hong piak khit takteh no paisuak pah ding mate hong ci. Hi lo, Japan ah ko meeting om. No hanga kei zekai hi lian ahi ve. Halleluiah. Tua le bang ni teng om nuam ni a ci. Monday dong om ding hi lian ahi, ni li sung. Aw, aw, bawlsak nung e ci, hong bawlsak lian ahi ve. Halleluiah. Amen. Sum piak kul lo. Topa thu mang leng maw, pai litlit, pai litlit. Hi zuahzuah lo napi in, hi litlit, hi litlit, nuam mahmah hi ve. Sum 40, bai a dollar 20 lai nih dal nih ka nei uh. Tua pen bill piak ding om napi in pia lo a, an sai a tu ngam ka hi ve ka nih uh a. Tu piupiau lel nek ci tan ne. Sum nei kei leng maw i gil kialkial lai. A poi dan maw. Mi na nek khempeuh kiduh gawh. Lampi a i muh khempeuh kiduh maw ka hi ve. Tun KFC khawng sum a nei zong hi tuan sam khang e. A yang patau lo i cia maw. Amen. KFC khawng i nawknawk hang i muh cil zong phul kei e. Sum nei kei vo. Na muh phet uh na cil uh na valh kei tak mah uh leh. I mitkhai nek dan ni khawng om kei pong e maw. A yang Topan hong lungmuangsak in ah ka nih uh a. Cikmah zong tua bang kikawi ngei kei ve maw. Inn sungah zong lum lo inn pua. Gospel paina teng kikumkum ka nih uh a, kikawi liplep a inn pua lum ka hi ve ua, nuamsa lo zingsang ka tho, ha, inn lim lai a le ci mawk. Topan tua zah nopna tawh hong pia ve. Tuate pen bang hiam cih leh i neihsa khempeuh i sit lo a, mizawng mi gentheite kiang i puak takteh amaute lungnopna khempeuh Topa ei tung tungsak ahi ve. I lungnuam le i cidam ahi ve. I cidam le maw kimazang hi ei. Mazang leng a daupai na hi ve. Daupai cihte a hau a nuamsate hi ve. Halleluiah! Halleluiah! Lungnopna pan kipan hi. Tua ahih manin na lungsim Topa kiangah om theihna in na neihsate paipih in. Na neihsa omna na lungsim om ci hi. Topa kiang na lungsim om nak leh lungnopna om in, tua in nang hong mazangsak dingah hong hausak ding hi. I Topa in minthanna ngah ta hen. Gennop tampi tawh khawl phot ni. I vekpi in dingto ni la. La sa in ah ki-ap dih ni aw. Nidangin ka ummawh zah sang pia zo keng ei na cih leh zong a pia zo ding ki-ap in. A pia zo khat na hih leh zong Topa hong pia zosak na man ka lungdam hi cin ki-ap.